Мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнтӕм фӕндагыл та журналисттӕ райсомӕй раджы ӕрӕмбырд сты Джызӕлмӕ фӕзилӕныл. Алчидӕр дзы акцийы бацархайын банымадта йӕ хӕсыл. Сӕ фӕндаг акодтой Хъобангомы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Алкӕмӕн ӕрдзы хъӕбысмӕ раирвӕзынӕн фадат арӕх нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ сын сӕ алфамбылайы нывтӕ сӕ цӕст уӕлдай рӕвдыд кодтой. Хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ журналисттӕ дарддӕр ацыдысты мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнтӕм. Ӕрбынат кодтой сӕ цуры. Боныхъӕд хуыздӕртӕй кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ сӕвӕрдтой мусонг. Стӕй уӕд дарддӕр араст сты ӕхсӕрдзӕнты рдӕм. Фӕндагыл семӕ райстой бырӕттӕн дзӕкъултӕ ӕмӕ уӕлӕмӕ цӕугӕйӕ цыдӕриддӕр сӕ цӕстхауӕццӕджы номыл ӕрхӕцыд, уый сӕмбырд кодтой. Акцийы архайджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уӕлдай цымыдисаг уый у, ӕмӕ 2000 метры бӕрзӕндыл дӕр адӕм сӕ бырӕттӕ кӕй ныууадзынц. Ирыстонмӕ чи рцӕуы, уыдонӕй алкӕйы дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй ацы ӕхсӕрдзӕнтӕ феной. Ӕмӕ уай хуымӕтӕджы бынат нӕу, тынг бирӕ адӕм дзы цӕуы. Абон дӕр бирӕ адӕмыл сымбӕлдыстӕм фӕндагыл, ардӕм чи цыди ӕмӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ чи здӕхти, уыдонӕй. Куыд нӕхи республикӕйы, афтӕ нӕ сыхаг республикӕтӕй, Мӕскуытӕй, ӕндӕр регионтӕй дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ хуымӕтӕг ныхасӕй йын зӕгъӕн нӕй, ам цы рӕсугъд ӕрдз ис, ацы ӕхсӕрдзӕнты аивдзинад ӕмӕ йӕ уӕлдӕф дӕр куыд рӕсугъд у, суанг дзы мӕнӕ цы хуызы дидинӕг зайы, иу ахӕм дӕр нӕй, ӕмӕ уый дӕр цӕстытӕ рӕвдауынц. Адӕймаг иу хатт дзы чи уа, уый ма бафӕнддзӕни фӕстӕмӕ ардӕм ӕрцӕуын, ӕмӕ уый ныл фылдӕр хӕс ӕвӕры ацы бынат сыгъдӕгдӕрӕй дарынӕн. Журналисттӕй алчидӕр архайдта нӕ республикӕйы ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ йе вӕрӕн бахӕссыныл. Суанг ма сӕрмагонд къӕйтӕ дӕр сфидар кодтой. Ныффыстой дзы сӕ курдиат туристтӕм, цӕмӕй сӕ фӕстӕ бырӕттӕ ма уадзой. Акци саразыны хъӕппӕрис разынд информацион портал Фынтӕсӕм регион, нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитет, стӕй ӕхсӕнадон къорд Ирон группмӕ. Журналисты Ацы акци махӕн тынг ахсджиаг у, фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр стӕм. Канд бынат нӕ сыгъдӕг кӕнӕм, фӕлӕ ма кӕрӕдзиимӕ дӕр нӕ рӕстӕг зӕрдӕрайгӕйӕ ӕрвитӕм, уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд бынаты уӕвгӕйӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр хорз вӕййы. Хӕхты нын фыццаг экологон акци у, фӕлӕ йӕ фӕнд кӕнӕм ӕрвылазон скӕнын. Бынӕттӕ-иу аивдзыстӕм. Ома, туристтӕ фылдӕр кӕм вӕййы, уыцы рӕттыл ӕрзилдзыстӕм. Архайдзыстӕм, нӕ бон куыд у, афтӕ ӕрдзы сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕныныл. Нӕ сӕйраг хӕс у хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕнгас аздахын. Кӕд журналисттӕ ацы рӕсугъд бынатмӕ арӕх не рбафтынц, уӕд уый зӕгъӕн нӕй ирон группы тыххӕй. Къорды архайджытӕ алы къуыри дӕр абалц кӕнынц Цӕгат Кавказы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма кӕнынц хӕрзаудӕн куыст дӕр. Йӕ архайджыты ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц та ӕппынӕдзух фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Дружим с 15 регионом. Информацион портал фынддӕсӕм регионимӕ тынг хӕларӕй цӕрӕм. Йӕ сӕргълӕууӕг нын ацы акци саразыны тыххӕй куы загъта, уӕд уайтагъддӕр йемӕ сразы дӕн. Бынат равзӕрстам уымӕн, ӕмӕ тынг рӕсугъд у. Туристтӕ дзы кӕддӕриддӕр бирӕ вӕййы. Мах та кӕдӕмфӕнды куы цӕуӕм, уӕддӕр немӕ кӕддӕриддӕр бырӕттӕн дзӕкъултӕ райсӕм. Цы ран вӕййӕм, уый ссыгъдӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ немӕ раласӕм. Канд мидӕгрӕбын ӕхсӕрдзӕнты алыварс не ссыгъдӕг кодтой журналисттӕ, фӕлӕ ма йӕ алфамблай дӕр. Уым дӕр фӕдзӕхсӕн къӕйтӕ бафидар кодтой. Аив дзырддӕснытӕ сӕ куыстӕй разыйӕ баззадысты. Разыны ахӕм адӕмтӕ, кӕцытӕ сӕ фӕстӕ бырӕттӕ нӕ ахӕссынц, бырӕттӕ нӕ бафснайынц. Мӕ уыдоны фӕстӕ цӕмӕй бафснайӕм ӕмӕ сӕм худинаг ӕркӕса, уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ бахастам не вӕрӕн нӕ уарзон республикӕйы ӕрдз бахъахъхъӕнынады бындурон ӕвӕрынадмӕ. Мэр цы рауайдзӕнис, бӕргӕ махӕй куы исиккой иннӕтӕ дӕр дӕнцӕг, уыимӕ афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ абон мах йеддӕмӕ ничи ис, бирӕ адӕмтӕ дзы ис, фӕлӕ абон мӕнӕ нӕ республикӕйы журналистты иу ӕмбис ӕрбацыдысты, цӕмӕй сӕхиуыл равдисой дӕнцӕг. Иугӕр дӕнцӕг, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты, чи сӕ бафӕзма, уыдонмӕ. Бузныг сын канд адӕм нӕ зӕгъдзысты. Йӕ хуызджын ахорӕнтӕй сахаддзысты нӕ фидауцджын ӕрдзы цӕсты дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.